Oke semua, halo. Balik lagi bersama gue, Birians di sini. Kali ini gue bakalan unboxing custom keycaps dari Ako World Tour Tokyo yang versi R2. Oke, langsung kita aja. Teman-teman semua melihat keindahan dari custom keycaps ini. Let's go. Ini dari Ako. Ini bisa dilihat Ako. Langsung aja kita buka. Oke. Ish. Sedap. Keluarin dulu. Cakep banget ya. Gila coy. Sedap. Ini yang pertama, karena ini versi R2, jadi dapat banyak banget macamnya. Ini numpad dan lain-lain, tombol lain-lainnya. Linting dia. Ada satu lagi yang dapat ekstra keycapsnya kalau yang R2. Kita gue tumpuk dulu di sini. Oke. Kita pinggirin dulu. Ini dia, kalau kalian bisa lihat, custom keycaps dari Ako yang Tokyo World Tour R2. Yang membedakan dengan yang versi sebelumnya, yang bukan R2 itu ada ini, apa hiragana atau katakana ya bisa dibilang ya. Gue kurang paham, takut salah. Ya pokoknya ini bedanya tuh ada kayak aksara-aksara Jepang yang warna biru. Kalau misalkan yang di bukan R2 tuh cuman tulisan-tulisan kayak QWERTY doang gitu, nggak ada tambahan-tambahan. Sisanya sama sih kalau yang bagian ini. Untuk yang ini sih sama ya kayak yang biasa. Cuman kalau yang R2 ada ekstra ini. Tambahan keycaps. Ini yang gue suka nih, Tokyo Metro ini bagus banget. Kalau kelihatan, ini Tokyo Metro, terus ini ada kayak guys, yang bendera ikan gini bagus banget. Ini gue suka banget, terus jelasnya juga gue suka sih. Ini bahannya apa ya dia? PBT kalau nggak salah. Sama ini sih, ini juga bagus nih customnya. Ini apa station besar di Jepang. Ada Akihabara, ada Shibuya, Ueno, Shinjuku, Ikebukuro, Asakusa, Ginza, sama Harajuku. Bagus banget. Oke, langsung aja kita pretelin kali ya keyboard gue, langsung kita pasang. Jadi ini keyboard gue si HyperX Alloy Origin Core yang Aqua Switch. Oke, langsung aja kita pretelin. Ini gue ada cap spoolernya. Oke, sudah diceplok atau dilepas semua nih switchnya. Sudah bugil. Ini keyboardnya udah gue pretelin keycapsnya. Ini gue masih bingung sih sebenarnya posisinya mau gimana. Cuman yang pasti
Yang tulisan-tulisan dulu gue pasang dulu sekarang. Oke, let's go. Oke, ini spacebar-nya yang paling racun sih menurut gue, spacebar-nya. Kelihatan nggak ya? Oke, jadi setelah bergaul ria, gue sudah memutuskan sisanya mau ditempelin keycaps-nya pakai yang mana. Oke, langsung aja bertempelin. Lanjut pakai yang stop. Pertama, biar nggak lupa, gue tuh ini Windows, buat Windows yang ini, sama FN. Udah, terus ini escape-nya. Escape sudah, terus ini F1 sampai F4-nya gue pakai yang station. Harajuku, Ginza, Asakusa, dan Ikei. Untuk F5 sampai 8 gue pakai gambar kuil, gambar fan, ini geisha ya. Ini gambar pohon. Terus dilanjutin lagi pakai yang station lagi, ini Shinjuku, Ueno, Shibuya, Akiba. Oke, mantap. Ya, untuk tagnya gue pakai ikan koi. Untuk caps lock-nya gue pakai Tokyo Metro. Shift-nya gue pakai ini. Ini gue nggak tahu apaan, cuman keren. Oke, ini untuk backspace-nya kayak di Asakusa gitu. Cool ya. Oke, nice. Terus untuk enter-nya gue pakai koi. Koi lagi, bendera yang ikan. Apa namanya ini? Terus untuk shift satunya gue pakai Tokyo Metro yang lebih panjang. Oke, sudah. Terus untuk kontrolnya gue pakai Shiba Inu Doge, ada 2. Terus untuk out-nya gue pakai kucing. Nah, ini satunya gue tuh pakai si owl. Terus sisanya yang basic, ini print screen, power lock, ini pause break, gak gue ganti karena gak cukup.
ini insert di sebelah paling kiri atas, terus home, page up di left hand, page down, sama ini paling panahnya gue pakai Shiba Inu untuk kiri, kanannya pakai yang kucing, atasnya owl, sama yang bawahnya gue pakein apa ini ya, shuriken kali ya. Oke, mantap, udah beres. Ya begini deh hasilnya kayak gini. Gimana menurut kalian? Bagus nggak? Kalau menurut kalian bagus, tolong kasih komentar kalian di bawah. Karena yang panah warna pinknya tuh tadi beda tingginya sama yang putih, makanya gue ganti ke yang tingginya sama, yang warna putih. Ini kayak gini jadinya. Oke, ini suara keyboardnya, spacebarnya. Ini suara shiftnya. Oke. Ini typing test menggunakan Ako Keycaps Tokyo World Tour R2. Oke, jangan lupa like, komen di bawah, dan subscribe biar kalian bisa nontonin video-video menarik kayak gini. Dan jangan lupa untuk nonton video gue yang lain, oke? Bye-bye.